kubw'ibyo wadukoreye iyo wewe utuye hagati y'ibinyabugingo bihora iyo mana n'isi iyo nziza iyo nziza cyane tubyatuye ko iyo mana ni nziza iyo irabereye gushimwa nziza cyane akanya kanje nawe mwami shaka sisi wakoze mana umuntu atari gusoma n'ibyisi unkorera mana akana kanya kanje mwami shaka kukubwira shaka Gana umuntu atosobora ego ni byiza unkorera mahana umutima wanje nawe umutima wanje indirimbo y'umutima wanje gukundisha umutima wanje gukundisha umutima wanje gukundisha umutima wanje sewe
wakwirabuzwa Ninasimama kwa Yesu ngo ingabire shasha zigomba zinshi. Ndavuze ubushobozi bugomba bwinshi. Ndavuze ubwiza bugomba bwinshi. Bafashe 1 2 3 4 5. I speak a great revival. I speak a great revival. I speak a great revival. Ndavuze ikanguro ritigeze riboneka. Tigeze babona muri kino gihugu. Nizo bagiye kumva mu albumu yanyu. Nizo bagiye kumva mu ndirimbo zanyu. Nizo bagiye kumva mu ngabire zanyu. In the mighty name of Jesus, may your star shine. Icyo cyose rikwagiriza ricoceke kubera ko Imana ikuvugiye. Icyo cyose rigupinga Imana ikugirira neza biboneka. In the name of Jesus.